vehículo que no lo estaba viendo. Yo oí como un ca, como que se cortó ahí mismo. Y me puse a ver para abajo ahí. Hemos pasado por aquí 1000 veces, pero yo de verdad no me recuerdo si esto se pone peor o no. Hay que let loose a veces. Oh shit. Spoke too soon. Spoke too soon. Salieron los panties ahí.